Gwaltabi MST bus otshot maramli People's Progressive Alliance Manipur na condemn sāhaira, accountability pohaira. National Highway 39 li gari kathaonao akhali tukkakhuili makhamayā yaruina protest sāhaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Gwaltabi MST bus otshot maramli Manipur Chief Secretary na press chānpao mikashokli People's Progressive Alliance Manipur, PPAM na panglāk eina condemn sāhaira. Manipur Chief Secretary na press statement hanluida kashok chi deceptive sāya jihaira. Kala chi state wui legal eina cultural machutli khayā makashi shokkahaili phakham khavai kasāna da PPAM na phenhaira. MST bus li Manipur aming sākham khavai kahāng chi Manipur wui sovereignty li sāzang ngasak khavai khangarānna da PPAM na phenhaira. Otshot chiwui vang Governor, Chief Secretary kala Security Advisors na public accountability leiphalungra da PPAM na demand sāhaira. Gwaltabi otshot maramli Chief Secretary na press chānpao khanishida mishokhaira. Otshot chili phenda khalei state wui aming sākham khavai chizi khami maleimana. State aming sākham khavai kaphaning eina tangda maleimana da Chief Secretary na tharkhami shoka. Apam chili khi kathāda shokhao khala kaji chiva makup makailāk kahai inquiry wui thili theinaora da hānga. State administrations na maram chi saklāk eina yangsangda leiya. Kala shokkahaiwui vang ningaimaya kaji hānga. Governor na inquiry committee semda Commissioners Home eina Secretary IT zangda atam chāda report misangra. Kala report chi samphangkahai tharan kashoi khipāwuili leihao khala machutkhuida kasaka action khuira da Chief Secretary na tuimihaira. Kala state na chikathā otshot mashoklui ngasakmara kajila hānga. Chief Secretary na tharkhami chi khare sāda achahon tarik 27 thang mishoka. Kala aya tarik 29 thangla press kazip pamda ngarai kacha press chānpao mishoka. Chief Secretary wui chānpao chi halo sāya da Mahar Regiment personnel wui otsak chi highest level li sanctions kasā PPAM na phenda lei. PPAM na tarik 21 thang kazipwui maramla hānga. Manipur kaji tui chi sākham khavai tuitak chi Security Advisors, Governor kala Chief Secretary athumna kakhuina da hānga chi. Hāngda khalei hi chithang kazipli Security Advisors Kuldeep Singh na civil society representatives tharāli hāngphatda PPAM na kapisanga. Tui chi kazip kateili Governor nala reaffirm sāya da PPAM na hānga. Chithāda sāda otshot chi accident maningmana, yaruina kathāda ngahānkāni khala chang yangkhavai theitheida kasāna da PPAM na hānga. Maram hi mayangsangmiakha yaruiwui shitkasang suitākhangai suitāra kaji hāngmathinhaira. Sorkarna sāngasakda khalei internal inquiry chila michang zanga da PPAM na phenda independent probe demand sāhaira. Chief Secretary li public debate sāngasak khavai group china shini thangwui ultimatum mihaira. National Highway 37 li gari kathaonao akhali zakmai makatheibingna tukkhuida ningkakharik leingasakhaira. Yaruina protest sāhaira. Jiribamwui eina Imphal ward phungkazat truck kathaonao akhali zakmai makathei khutlai khangathan mina New Kaiphuntai, Tamenglong District National Highway 37 li tukkhuihaowa chi. Chānrei chili gari kazatli ngayurmi khavai CRPF escort assign sākahai leilala otshot chi kashokna da security li ningyāng makhaung kala security haikhamiwui ot kashok makashokli khangahān leihaira. Police pao athishurda driver chili suspected militants na tukkakhuina. Security concern wui vang authorities na truck driver wui machut maphongmiranga. Otshot zimiksho kakhane thang ayala Manipur Police kala Central Security Force na intensive search operations vāsāhaira chi. Security Force na area domination exercise la zatda lei. Local civil society group ngatateidana otshot chili makhamayā ngavaohaira. Rongmei Naga Council Manipur, Rongmei Naga Lu Phuam, Rongmei Naga Youth Organizations kala Rongmei Naga Student Union Manipur, VACC members, village chairman, youth clubs kala church kathānabing zangda protest pamlaga driver chili thakta chihokhami pohaira. Kaiphundai Village Authority, Kaiphundai Lupwam Youth Club kala Student Union na otshot chili condemn kasā phongshokda state wui supply chain kala yarui safety li attack kasā phenhaira. Driver chili chihomi ngasak khavai kala khayonabingli tukhui khavai pohaira. Otshot chiwui eina mi tukkakhui maleiranga. Gwaltabi otshot maramli Core Committee of the Institute of Development Studies, IDS, Manipur na ningkakharik phongshok haira. Chairman Professor N Mohendro Singh na thānda committee china kazip khanishi pamlaga Gwaltabi MST bus otshot maramli ngasan haira chi. Hāngda khalei hi Manipur kaji tui, Manipur State Transport Bus wui eina sākham khavai hānga kajili ngasunda kapamna. Committee china theikakhui phongshokda kahāng, President's Rule kahai chi military rule eina makhuipaimana. Constitutional values shurphalungra. Gwaltabi otshot china democracy wui khamate pakra khangasā paomeibingli khayā makashimang maningla, security force na authority makān kharā potential overreach na kaji committee china hānga. Otshot chiwui psychological impact kala national level emotional integration li sākazi maramlila ngasana chi. IDS committee china kahāng, Mahar Regiment personnel otsak chi national unity li regional identity wui phap katā khavāt chitheiya. Otshot china yaruiwui chingri kahai ningkachāngli sheikakhut ngasāya. Governor Ajay Kumar Bhalla wui thangmet kala kathān alungli administration hi transparency, accountability kala yaruili khangashik mathāmei khavai khuirā khavai committee china kasat haira. Nagaland shong state wui job reservations policy li makhamayā phongshokda Naga tribe phangāna district ngatateidali protest rallies zathaira. State chiwui job reservation policy chi review sākhavai poda khaleina. Protest kasā chi tribe phangāna kasem Committee on Review of Reservations Policy, CORRP na thānda kasāna. Hāngda khalei tribe phangā chi Angami, Ao, Lotha, Rengma kala Sumi zangda committee chi 2023 kum kasemna. Kazing shilala protest kasābing china kachichā shiwui apamwui Deputy Commissioners wui office li zatvāda ultimatum reminder vāmisang haira. Athumna rida misang haira kasā memorandum khani Nagaland sorkarna mangahānkāmithuwa chi. Memorandum chi akhana P 20 2024 kala akhana achakum Khaying 26 thang zimiksho thumrā thangwui ultimatum misang haira kasāna chi. Protest chi Nagaland li backward tribes bingwui otpam quotas haikhamili khangachei maleila rākahaiwui vangna. Committee china demand kasā backward tribes wui job reservations policy chi tangkhami maningakha taida khalei unreserved quota chi tribe phangā chiwui vang haikhami poda khaleina. 1977 li haokaphok Nagaland wui job reservation policy chi zingkum tharāwui thili yangmamanda rārada leikasāna. Kha 1989 kum sorkarna policy chi atam makakla haivā haoda aruirui reservation chi 37% wuili 25 na Eastern Nagaland tribes shiniwui kala 12% na backward tribes matiwui haimiya. Reservation policy chi zingkum hangmatida shini review masāla rāhaira da CORRP na makhamayā leida khaleina. Katam kashuli ngachon khavai technology wui kaphā singkhuida Maringmi Memorial School li smart class haimihaira. Worshim chiwui vang khare smart class chi achahon tarik magada shini thang Tangkhul Katamnao Saklongwui President Ramreichan Keishing na tharkat kamiya. Smart class china worshim chili tamkachithei kala tamkakhuili katomda panglāk eina ngahān ngarokda khalei okthot hili society li kaphā khangachei khuirāranu da saklong kathāna china hāngsanga. Tribal Youth Council Manipur, TYCM, General Headquarters wui minganinbingna Manipur Tribal Affairs and Hills Department wui Director li khararchan kasā samphanghaira. Chānphei kasā chi TYCM wui President Momo Tantangka na thānda Executive Council members chishat zanga. Athumna Tribal Affairs and Hills Department wui Director Lakisan Ngamsha Kashungli achahon tarik magada chishat ngashun awui office li vāsamphanga chi. Kazip chili Manipur tribal communities bingwui kasā kachok leida khalei kala tribal rights maramli ngasanhaira. Kala state wui tribal populations bingwui vang hakkasang, reikasang, mangā vāmeikhavai khangarān maramlila ngasanhaira ji. Tribal communities bingwui vang phākhavai kala mangā vākhavai department na pheikar ngatateida kakhuili TYCM wui cooperations kala kakatom mikhavai TAN Hills Director na pohaira da hānga. Pao hi TYCM GHQ Media and Information Department na mikashok athishurda kahāngna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Gwaltabi MST bus otshot maramli People's Progressive Alliance Manipur na condemn sāhaira, accountability pohaira. National Highway 39 li gari kathaonao akhali tukkakhuili makhamayā yaruina protest sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.